Aasiaat atuakkanik atorniartarfiata aaqqissuussaa Aasianni filmiliorluni isiginnaagassiorneq suliniuterujussuaq aallartissimalerpoq. Pingaarnertut qulequtarineqarpoq inuunera kulturera, inuunera piorsarsimassusera. Vi synes, at det var vigtigt, at folk fra Aasiaat selv kom på banen. Isumaqarpugut Aasiammiut nammineq sassartariaqartut, uagut kulturilerisut assigiinngitsuni isummertarnigut una kultureraarpummik saqqummiisarnerput akimorlugu nammineq kulturitut isigisartik saqqummiuttariaqaraat. Qanga ileqqutooqaasariaqanngillat, kamiit, umiat, nutaajusinnaapput nipilersukkat assigisaalu ulluinnarni inuunerisameersut suulluunniit. Isiginnaagassiorluni filmiliornermi aallakaatitassiaq sivisussuseqassaaq annerpaamik 3 minutsit. Aallakaatitassiallu assersuutitut imarisinnaavai nipilersortunik isiginnaagassiaq musikvideoliaq. Piumasaqaataavoq nipilersugaq immiussaq Aasianni nipilersortartunik pilersinneqarsimanissaa. Taavalu inummik ilisarisitsineq, inuk kinaluunniit Aasiammiu immaqa anaanat ataatalluunniit, qatanngutit, aappat, aliortukkat, arlaalluunniit soqutigisat ilisaritillugu aallakaatitassiaaraliorit. Taavalu ilinninngaanniit piviusulersaarut, inuunerpit ilaanniit, meeraanermi eqqaamasanniit, takorluukkannilluunniit filmeeraliorit sumulluunniit tunngasinnaavoq ilinnit aallaaveqaruni naammappoq. Oktoberip aallartinnerani filmiliortartut Otto Rosing Vibeke Voigtilu tikisinneqarsimapput filmiliorusuttunut saqqummiisikkiartorlugit ilisimasaannik. Man behøver jo ikke at Qaqqat portusuumukartariaqanngilaq nunarsuarmullu angisuumut appakaalluni orpippassualimmilu filmiliorniarluni. Maani filmiliorluartoqarsinnaavoq, oqaluttuarpassuit pinngortinneqarsinnaapput, oqaluttuaqqat, oqarusuppunga aallartiinnarit illoqarfimmi oqaluttuassarpassuaqarpoq. Tassa aallartinnissaq kisimi apeqqutaaginnarpoq filmiliorniarluni. Aaqqissuussisullu atuakkanik atorniartarfimmi aamma nammineq filmeeraliorniarput. Petrine og jeg, vi går jo selv og filmer. Petrine uangalu filmiliulaarpugut. Petrinep atuakkani atorniartarfik ilisaritinniarpaa Niviarsiaqqat atuarfikuat. Uanga ernera pinnguartoq kalaallisullu oqaluttoq filmiliorniarpara. Tassa suulluunniit immiunneqarsinnaapput. Tassa aamma taakku kulturiupput, piorsarsimassusermut ilaapput. Filmiliorusukkaanni sunaluunniit qanorluunniit takusassiarineqarsinnaavoq. Jeg tror, hvis du gerne vil lave en lille Filmeeqqamik sananiaruit sivikitsuaraasinnaavoq illillu soqutigisat aallaavigalugu suliaqarlutit. Sapagaaqqerineq ingerlatarigukku taanna sammisinnaavat, nuannarisagut ingerlakkaangatsigit oqaluttuatsialaat saqqummertarput. Nassaarsinnaavutilluunniit isumassarsiatsialammik pilimmik, imaluunniit suliaminnik aallussisumik, eqqumiitsuliornermik, imaluunniit assammik arsarnermik sungiusaalluni nuannarisalimmik, taalliorluni nuannarisalimmik, nassaaruit siunertalimmik nuannarisamik aallussisumik taava filmitsialaateqalissaatit. Så har du en god film. Det er en god start. Filmiliortartorlu Vibeke Vogel Bullet Filmimi nigiusoq Aasiaat filmiliornissamut periarfissarpassuaqarnera maluginiarsimavaa. De er omgivet af en helt Avatangiiseqarput alutornarluinnartumik, piviusumik asseqanngitsumik illoqarfimmi. Aalisarneq, radioqarfik aallarteqqammisoq, angallatit Frankrigimiit eqqumiitsuliarineqarsimasut, pisorpassuaqarpoq oqaluttuarineqarsinnaalluartunik pissanganartunik. Filmeeqqamik nassiussiniartut decembarip quligat nallertinnagu Aasiaat atuakkanik atorniartarfianut filmeeqqamik nassiussereersimassapput. Man skal sende det enten Facebookitsinnut nassiunneqarsinnaavoq Aasiaat atuakkanik atorniartarfiata qupperneranut e-mailitsinnullu. E-mailerput quppernitsinni takuneqarsinnaavoq aamma sianertoqarsinnaavoq, ikiuulluarsinnaavugut filmeeqqallu USB-mut aasinnaallugit. Filmeeqqallu filmiliortartunik nalilersorneqassapput. Pilersaarutaavorlu filmeeraliortitsineq Aasianni ukiut tamaasa ingerlanneqartalernissaa. Når man har sendt sin film, så bliver den jo Filmeeqqat nassiunneqartut nalilersorneqassapput Otto Rosingimit Vibeke Voegelimiillu ilitsersuisartumiit, taava ajunnginnerpaasorisartik nassaarissavaat, taava takorloorparput Kulturnatsimi takutitsissalluta ukiullu tamaasa pilersinnissaa pilersaarutigivarput, taava pokalimik eqqugassartalerlugu. Filminik takutitsisassaagut ammaanersiorluta, persuarsiorluta Kulturnatsimi. Filmit takutillugit taamatullu immaqa KNR TV-kkut takutillugit tamanut takutinneqarsinnaalersillugit. Filmeeraliarlu ajugaatinneqarpat pokalinnanneq pinnanneqassaaq, inuttullu nammineq nersornaasiullugu ajugaaneq. Aalisarnermi atortunik taakkununngalu attuumassuteqarsinnaasunut allarpassuarnillu saqqummersitsiviusartoq Polar Fish 2018-imi ukiarnerani septembarip 21-aniit 23 ilanngullugu Sisimiuni ingerlanneqassaaq. På vegne af Aalborg Kongres og Kulturcenter vil jeg gerne byde velkommen til den sjette Polarfiskmesse her i Sisimiut. Tamatuma pinissaa uppernarsarlugu aalisarnermik saqqummersitsinerup Danfish International 2017-ip oktobari qiteqqutilersoq 25-ssaanik Aalborgimi ingerlanneqarnerani Qeqqata Kommunip borgmesteriata Malik Berthelsenip aamma Aalborg Kongres og Kulturcenterip pisortaanerata Nikolaj Holmip atsioqatigiissutigaat. Taakku marluullutik Polar Fiship ingerlanneqarnissaanut siullermeerlutik atsioqatigiissuteqarput. Malik Berthelsen upernaaq apriili naalersoq Qeqqata Kommuniani borgmesteritut nutaatut ivertinneqarpoq. Nikolaj Holmilu Aalborg Kongres og Kulturcenterimi pisortaanertut nutaatut maajip aallaqqaataani atorfeqalerpoq. Polar Fish aappaagu ingerlanneqaleruni arfineq-marlussaa nunatsinni ingerlanneqassaaq. Qeqqata Kommunia nittartakkamini taama allappoq. Marlunut panelimik oqallissaarut ingerlanneqassaaq. Sarfannguani atuartut oktobarip arfernganni atoqqaarfissiorneqartumik isaasalerlugu nutaamik atuarfittaarput, atuarfitoqaq nutaanngippallalersimasoq oqoqalersimasorlu nutarterneqarami, aammali allillugu nutaamik ilassuserneqarluni. Qeqqata Kommunia nittartakkamini taama allappoq. Atuarfik mikivallaalerlunilu oqoqalersimasoq taarsertariaqartoq Sarfannguarmiut 2010-mili kissaatigisimavaat. Atuarfik allineqartoq nutarterneqartorlu maannakkut 17-inik atuartoqarpoq, inillu atuartitsiviit angisuut arfinilinngorput. Atuakkanik atorniartarfeqarluni, sannaveqarluni, igaffeqarluni uffarfeqarlunilu. Atuarfiup ammaanersiornerani erinaq Sarfannguanut ilisarnaataalluartartoq Qaloorfiup Noah atuartut erinarsorsimavaat. Borgmesterilu Malik Berthelsen oqaaseqarami atuarfiup inissisimaffia ilaatigut taagamiuk isikkivigissumiinnera maluginianngitsoorsimannginnerarpaa isikkivigissorsuarmiippormi. Aammali Sarfannguarmiunut kaammattuutigalugu atuarfik nunaqqatigiinnit paarilluarneqassasoq. Atuarfittaarput nuannareqaarput nutaajunera atortorissaarutitigullu nutaalianerata saniatigut oqoqalersimaneq patsisaalluni nuttaqattaarneq piunnaassammat iluarusunnarpoq, atuarfimmi aqutsisoq Annalise Grossmann kommunip nittartagaani issuarneqarpoq. Atuarfiup suliarineqarnera 2016-imi naammassisussaasimagaluarpoq. Titartarneqarneratali allanngortittariaqarnera pissutigalugu naammassinissaa kinguaattoorsimalluni. Uku illorsuit qanga GTO-qarallarmat danskit sulisartuinut 1960-ikkunni 70-ikkunnilu nunatsinnut suliartortinneqartarsimasunut inigitinneqartarsimasut maannakkullu ilinniartunut inissiaqarfittut atorneqartut ilaatigut oqoqartitilersimanerat pissutigalugu piiarneqartussanngorput ilinniartunullu inissianik nutaanik taarserneqassallutik. Qeqqata Kommunia nittartakkamini taama allappoq. Kommunip pilersaarusiaa nummer 51 ilinniartunut inissialiortiternermut tunngasoq septembarip naalersoq kommunalbestyrelsimit akuerineqartoq decembarip sisamaata tungaanut maanna innuttaasunut tusarniussutigineqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat kissaatigisimavaat illorsuarnit arfiniliusunit avannarlerpaat tallimat isaterneqassasut illorsuarnillu quleriiusunik pingasunik taarserneqarlutik. Innarluutilinnut naleqqussagaassapput elevatoreqartussaanatilli. Illorsuaq ataaseq marluuttarissanik 12-inik initaqartinneqassaaq saniatigullu nakkutilliisumut inissiaqassalluni. Illorsuillu pingasut katillugit ilinniartunut 72-inut inissaqartitsissapput. Illorsuit nutaat titartarneqarsimapput illut eqqaaniittut isikkiviinik sapinngisamik assigitinnaveersaarlugit. Oqaatigineqarlunili illut pioreersut ilaasa isikkivii annikitsuinnarmik asserneqassasut. Ilinniartunut inissialiortiternerit teknikkimik ilinniarfiup Tech College Greenlandip ineqarfiutaasa 204-nik ilaneqarnissaannut sanaartugassat taakku ilaapput. Sinerissami illoqarfiit arlallit ivigaarissaaqqanik qallerneqarsimasunik arsaattarfittaaqqattut Maniitsumi taamatut arsaattarfittaarniarneq ukiualunni suli eqqartorneqartarpoq. Siornalu kommunalbestyrelsi aalajangerpoq Maniitsoq aamma Sisimiut ivigaarissaaqqanik qallikkanik arsaattarfittaassasut, maannamulli suli tamanna piviusunngornngilaq. Maniitsorlu eqqarsaatigalugu qanittumi pinissaa soorlu ungasilliartortutut misinnarluni. Qeqqata Kommunalbestyrelsiani sapaatip akunnera tulliani ataatsimiittoqalerpat ilaatigut Maniitsumi ivigaarissaaqqanik qallikkanik arsaattarfittaarnissaq eqqartorneqassaaq. Periarfissallu pingasuusut akornanni aalajangertoqartussaalluni. Periarfissaq siulleq tassaavoq maannakkut arsaattarfiusoq qalliinnarlugu taamaalilluni GM-erfigineqarsinnaanissaminut mikivallaassalluni. Periarfissap aappaa tassaavoq arsaattarfiup sinaatungaa qaartiteriarlugu arsaattarfimmik annermik qallikkamik pilersitsinissaq. Pingajuallu tassaalluni ataata tungaanut, tassa Maniitsup avannaata kangia tungaanut, arsaattarfiliornissaq, tamannalu pissappat ukiualunni utaqqinissaq pisussaassalluni aqqusinniornissaq peqqaartussaassammat. Maniitsumeersut politikerit ilaat qanormita isumaqarpat? Neriuutigilluinnarparput maani Siumut Maniitsuminngaanniit kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut imaluunniit tamarmik ajornanngippat, maani arsaattarfik angineq, tassa FIFA piumasaqaataa malillugu angissuseqartoq taanna piviusunngortinneqarumaartoq aamma akuerineqarumaartoq. Soorunami GM-erfigineqarsinnaasoq massakkut piusoq qalliinerneqaraluarpat GM-erfiusinnaanngitsutut ilaatigut oqaatigineqartoq. Taanna mamigasimavarput. Taamaattumik assigiinngisitsissoqassanngippat, arsaattarfiusoq massakkut qaartitsilaarnissaa avaqqunneqarsinnaanngitsoq taanna piumasarineqartoq, partiini amerlanerussuteqartuni taanna oqaatigineqartoq aamma tassaminngaanniit tapersersornikuuarput aamma piumasaraarput. Ilajuarsi. KB. Annertunerpaamik atuilertussaasussat arsaattartut aperaagut periarfissaq sorleq kissaatigineruneraat. Piaartumik pisaarnissarput allatut soorunami angorusunnarpoq inerput inuusuttorpassuit pitsaasoq arsaattoritsillutigit aamma sunniuteqassaqaaq. Uagut aallaqqaammulli perusupparput arsaattarfipput qaartiteqqaarlugu aatsaat tusarakku, aatsaat tusarpara avanerussuaq arsaattarfiliornissaq aatsaat ullumi tusagassiutitut paasivara. Kisianni siullermik akissat tungaatigut ajornakusoorallarmata oqarnikuuvugut ajunngilaq qaartiterинissaq pingaartinneruniarlissuk. Taava pitsaanerpaavoq arsaattarfipput silinnerpaaffissaminnik pissarsisinnaagutta. Massakkut oqarput periarfissat ilaat 55 meteriinnaassasoq kisianni 55 meteri atorsinnaanngilaq. Taava immaqa pitsaanerpaassaaq akissaqanngikkuni qaartiteqqaarniarlik ivigaaqqanik pisinngikkallarlutik. Taava ukiut marloqanngippata immaqa pisaarsinnaavugut taakani. Orniginarneruvoq massakkut taanna. Tassa neriuppugut aappaagu taanna sanallugu aallartinneqarumaartoq. Taavalu ajornavissappat aappaagu naammassinissaa, taava aappaaguagu naammassinissaa taanna soorunami neriuutigivarput. Arsaattarfik kisiat eqqarsaatiginagu kisianni qaartiterisueqqangaatsiartussaagami arsaattarfiup allanissaa eqqarsaatigalugu qaartiterisueqqangaatsiartussaanera pillugu. Aamma kissaatigatsigu imaluunniit siunnersuutiginikuugatsigu maani umiarsualivipput tattulileratsigu aamma umiatsiaaqqat amerlanermik aamma angallatit amerliartoramik tattulileratsigu taava taakku ujaqqat qaartiterneqartussat uunga akunnequtip kujataatungaanut nunniorlugu aallartereeraq taanna ilallugu ingerlaqqillugu nunniorneqarsinnaanera taakku ujaqqat atorlugit assut kissaatigigatsigu aamma taamaalilluta suliami ataatsimi assigiinngitsunut marlunnut iluaqusernissaa taanna assorujussuaq kissaatigigatsigu aamma isumaqarata taanna isuma kusanartoq aamma anitsumik pisariaqartoq. Sisamanngorpat kommunalbestyrelsimi aningaasanik pilersaarut sanaartugassanillu kissaatit akuerineqartussaapput, isummersorfigineqartussaapput, tassanilu aamma arsaattarfik Maniitsumi ilaavoq isummerfigineqarnissaanut. Taamaattumik sisamanngorpat aalajangiivinni pissaaq aamma aappaagu naatsorsuutigalugu aalajangerneq pereerpat aallartittoqarsinnaanera tassa sanaartorluni qaartiteraluni taavalu aamma piviusunngortinnissaa taanna siunniupparput. Uagut taanna angorusoqaarput. Tikilluaritsi, uagut tima ueqarnitsinni toqqarsimavarput, Sapaatip akunnerata siuliani Qaqortumi Campus Kujallermi pisoqalaavissorpoq. GU-mi atuartut peqqinnissaq atornerluinerlu pillugu sammisassaqartinneqarmata. Workshoppimi sammisaq sila pinngortitaq. Taanna tunngatillugu maani uagut sammisaqarpugut. Assigiinngitsorpassuupput soorlu oqarsinnaavunga piniarnermut tunngasut eqqartorneqarput saqqummiunneqarlutik. Taavalu imminut sanaat nunatta pisarititaaninngaanniit, naassuminngaanniit sanaat, tiiliat, qajaasaninngaanniit, pooluliat, taavalu mamalaagit assigisaallugit tamakku uutugassat. Aamma kartoffeliminngaanniit chipsiliat. Ja. Una sapaatip akunnera tema uigerivarput tassa isumaqartoq peqqinnermut tunngassutillit sammivagut gruppikkaarluta. Taava toqqagassaqarluta immikkut tamarmik, toqqagassat immikkut tamarmik suliassaqarlutik. Taava taamatut sapaatip akunnera taanna ingerlavoq. Aminut atorsinnaasut. Ilinniartut illoqarfimmiunut takkuttunut nassuiaallattaasarput. Suliareqqaratsigit oqarpoq taakku krimiliortartut ullup 14 iluani uninngateqqaarlugu ataa uku naasut akui. Naasumik akoqarami. Taava ataatsimuulertarami tassami. Ila kiminiisalluni. Takuara aamma tapartusi, aamma taanna ilaagami? Ja, tassa imatut ilaanngikkaluarpoq. Kisianni ulloqeqqarialeraangat ilinniartarpugut taamatut. Takutitassatsinnut taamatut. Ullumikkut piareersarsimavugut taamatut. Uku workshoppimi peqaterput gruppeqatiginngikkaluarlugit kisianni paasivarput Upernaviarsuminngaanneersimapput uku naatitat. Ja, naatitat Upernaviarsuminngaanniit. Ja. Tassa ilikkarnerumak uku mamalaagiliat imaluunniit imminut tiileerluni. Ja. Kakillarnanillu, qanormaa qajaasaninngaanneerluta taakku sanaat. Tassa ilikkarneruakka. Ja. Aatsaat misilikkakku uanga tiileerlugu. Nuanneqaaq. Taava ilissi suna saqqummiippisi? Uagut sila saqqummiipparput, tassa pinngortitaq qanoq atorluarneqarsinnaanersoq tamaani saqqummiipparput, taavalu piniarnermut tunngasut, angalaarnermut, naasut, Kalaallit Nunaanni naatinneqarsinnaasut suliarisimavarput. Taama saqqummiipparput. Ajornakusoorsimava taamatut suliarinissaa? Tassa siullermik misilillugu ajornakusoorpoq, kisianni ilikkarluariaratsigit ingerlaqataaginnalivippoq. Aamma Upernaviarsummi angalaarnerput taanna ajornakusuulaarpoq immaqa. Kisianni iluatsilluarpoq tamarmik, iluatsilluartutut oqaatigisariaapput. Uku peqqinnarnerusut taasinnaavakka qajaasaninngaanniit tiiliat. Taavalu ima mamalaagertaa ila peqqinnarpallaanngikkaluarpoq akui ila sukkoqarnermi. Taava kisianni smagsprøvigami ajunngilaq. Taava chipsi aamma friterininngaanneerami orsoqartorujussuullutik peqqinnarpallaanngikkaluarpoq. Kisianni nunatta pisarititaaninngaanniit taakku sanaajugami tassa saqqummiuttariaqarparput akulerutsiisallugit soorlu immaqa peqqinnanngitsullu. Ja. Ilinnut qanoq pissarsiaava? Uani pissarsiaqarnaqaaq tassa assigiinngitsorpassuupput pinngortitaminngaanniit katersorneqarsinnaasut imaat tassa paasissuarput qanoq atorluarneqarsinnaanersoq Kalaallit Nunaanni pinngortitatsinninngaanniit. Siornatigut eqqarsaatigisarsimavigit? Uanga pinialuunniit soqutigisariaqarpara taava eqqarsaatigerujuttarpakka kisianni imatut itinerusumik eqqarsaatigineq ajorpakka.